Norokni voice record khna khnawi ang bo khub uanao, hare. 10 jon se kaya kho ani birude against o phai media nukjak phai mani, are minimum 1 lokho borok nukjak nang bwlai, 22 koti plus 10 koti, 32 koti rang khorok se khe Tiprasa rokni bagwi. Ang Tiprasa rok phano thani bwswk rang nakha na ba? Tiprasa rok thani rang namani totally 11 lakh phan kaya na, ha? Ekdom full life o rang nakha na, kokni kok rang nar phan nakha ta. 10-11 lakh se kaya kho, ha? 3 lakh 10 hajar se matro. Hinkhe nina Kuli Munda ni oro 30 hajar online tei 10 hajar cash rohoro. Amswkno se borok 4 lakh rok hwnwi saka. Hinkhe nwng 32 koti rang ang swbaikha Tiprasa rokni bagwi. 32 koti rang jodi no buino nana hinkhe minimum 1 lokho borok phai ani birude kok sapaina nango media o, tei 1 lokho borok FIR khaina nango. Are ang 15 lokho borokno naharwi samung tang tongo. 1 lokho borok to birud khaina nang bwle. Abo kunu kha, kichu wngya kho aswk bai. तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Hinkhe takhuk tei bukhuk song norok khna bai khna chini da Biswajit tamo hinwi saka. Norok srai srai kheno khna bai khna. Ang bini o voice record rokno teisa repeat khe norokno sanani thangliya. Tamni hinkhe video kisa logwi thanai. Ang kisa short short khaino sawi tinini o video no mwthagwi rinai. Sikok rok jephuru phano ang sikokni gosiya. Abo muitu narwkdi takhuk tei bukhuk song. Bo gosino sikok rok gosi sadi ang sikok hinwi. Jeswk phano dukan rogo, bazar rogo, para amchai rogo, lama bupra rogo nukdi. Phiyaba o sikok nono malai bo ang le sikok sei hinwi jephuru sa sano sadi saya. Ang bo saya, nwng bo saya, o Biswajit bo jibono phano saglak. Biko nini 1000 auto sadi, obosoi ang nono question khaina muchungo. Nini 100 ta AC bus biyango boro toni, bolongo da toni, na sumudro bo da toni. Biko nwng aro khai dokhina thumbo 1000, 2000, 3000 khai auto rina phu down payment bai. Oh, lukurok tongthok laiwi, bagrum baksa khaiwi, tini nono 1000, baksa ba 2000, baksa ba 3000. Ha, omo hai khe nono rohormani. Nini kok kwtwi kwtwi khwnawi, nini kok kwchang kwchang khwnawi, ha, tini lukurok nono rang rimani auto manani hinwi. Biko nini auto hwno, obo se sadi. Biko nini auto ri ribaikha, na rina tongkho. Bo bosoro ribainai nini o 1000 ta auto, 100 ta AC bus. Bo bosoro ribainai, bo bosor to tabuk charo thang tongwi kha. Tei atta se tong sio mas. Buphuru ribainai no soitani bo teisa oro satero ani mungwi video record khaio hinwi sao. Ajaria thoki chanani lama tei kwrwi da hwno. Nwng wanjwi bari rok thangwi rogo thokina rwngya da? Tiprasa bari hap habwi, Tiprasa bari o kisa misa lama swnam swnamwi, ha, lutinani bagwi, teisa rang soklainani bagwi, nini o samung khlai tongmani, nini o style kaham kheno srai srai khe study khai paijak. Nwng lukurok thani rang thumwi tlango, tei kaisa o lama swnam rwio. Tei kaisa jaga o rang soklainani bagwi nini o style hum bahut janta hai. Nwng ani thani bo 2000 rang nakha, iko naising naidi, Google Pay bai nono transfer khaimani. Bo tariko khaikha, mokol sikhakhe naising naidi. Biko nini auto, ha? Biko nini auto. Aro aro thangwi nwng chakri na hinwi 3 lakh 50 hajar. Amtwi khe rang thumwi tabuk lukurok nini sakao kok hamya salaikha hinkhe abar nwng teisa saitero oro Tiprasarokni bagwi ang 32 koti rang swbaikha hinwi. Bah, 32 koti rang swbaikha. ADC government se swbaikha na aswk, nwng borokni rang manwi swbaikha la? Borok rang manwi swbaikha. Ajaria kok khwnatokya. Borok rang manwi swbaikha no. Tei chai kam kwrwi da hwno. Kwrwi rokno, pa, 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 pa. Loan rina phu, dukan songchai rina phu. Khwnatokya kok. Nwng chuak bai buino bandiya, nwng bukhuk bai bandio. Borok rokno abo kaham khe sai mano. Baksa baksa chuak nwngkha hwnkhe tongthokjago. Ano chuak khanio hinwi. Nini abo chuak khaniwi tongthokrimani slai phano chukliya. Pura ekdom khi bui rwchapma hai sago aswk khe mwnamkha nini o kok samarokno. Nwng Khowai purbo toksa abo school tangna hinwi dojar bai ha khe rijak. Phiya ba o dojar tribal onek jora rang sankha chini yago. Nwng aro bo rang ri maliya, chini uporo nwng face to face khlai rikha, khiklai rikha o dojar malik bai. Ha? Nwng o kami o khe rang ma langliya. Ha? Omo hai wngwi se nwng samung success khai maliya ble. Ha? Aswkno nwng 32 koti rang swbaiwi lukurokno hamkrai swnamwi rimano hwnkhe tangwi nwng purbo toksa o khai dojar ha kisisa wakhokma bai se nwng rang ri maliya la. Tini aroni lukurok ha wakhokma rang hodi hodi hinwi sanjagwi tong. Nwng tini phaina hwnwi phaiya. Google Pay twi transfer khaina hwnwi khlaiya. Ha? Aro aro dokhina maliya, aro aro lepsa lepnwi thumwi maliya, hwnkhe nwng rang rohor maliya. Omo se nini pura, nini style, sobab, choritro no kaham khe no study khai paikha yaphang buchuk. Nwng tei sana nangya. Nwng aswkno kubui borok hinkhe, aswkno soito borok hinkhe, kwthar borok, soi soi Tiprasa dophano nwng thangcha rinani, hamkrai lama rinani hinkhe, nwng Tongor TV, Kok Tipra channel, Swrangchati channel, tei kwbangma channel kotor kotor tongo, aro thangwi tangwi nukjagwi nwng kok saimaya. Nini YouTube ni bisingtwi simi nwng kok omo hai khe sai tong. Ha? Omo hai sai tong. Kwbangma tongo channel kotor kotor, tini Kok Tipra channel, aro thangwi sai di. Borok bai jephuru rihorjak phuru interview nanani bagwi nwng tangwi tharakya sa, nwng tangwi aro khe interview rirakya. Sudo nini YouTube channel ni bisingtwi simi sobi kaham kaham ri tongo, poshak kaham kaham, jemon tam hwnai romdi mwtai rok sini paiya. Omo khe poshak thepaui edit khaiwi nini channel o thumbnail thepa thepaui lukurokno mokol khencho khinani bagwi, naijaknani bagwi, kaham hijaknani bagwi simi se nwng o samungno khlai tongo. Ang jephuru nono swngo, Baithangni Sal Foundation o channel saboni hinwi nono jephuru ang swngphuru nwng sao aphuru ani channel ya hinwi sao. Ha? Ani channel ya. Nini channel ya khai saboni channel abo? Saboni channel? Ha? Saboni channel? Kok Sanai Entertainment YouTube channel no nwng thoki mano hinwi nwng tongo haida? Never. Thokinani sujuk aswk riglak. Muitu narakdi. Tini video oro no ang mwthaka, takhuk tei bukhuk song. Doctor Biswajit ni kokno twi norok tamo buji mankha, tei bo bahai borok, ha, bo soi soi Tiprasa rokno nainai da, soi soi bo Tiprasa rokno chubanai de, kaham khlainai de, norok tumungno norokni khao bujimarok, uansukmarok tongkha hinkhe o video ni comment box o comment khainani ta pokdi. Aswkno hambai, tini video orono kholopkha, jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi, tini bagwi amswkno jotono no khulum baikha.